strate sy veilige sy lekker nie. Wat gaan ons maak in die Spangen nie? Good life, ses hoe dag my boos blie. Good life, die strate sy ghetto blie. Somtijds die skarrel op die hoeken vir drugs. Wat gaan aan my baas as die stoeken van dat maats in die Spangen? Hoe gaan die wijs raak as die ghetto in die Spangen? Ja, salut ja. Ja, onze squad. Zij moeten wat zij tax. Salut ja. Die kennis wordt verkracht door die dracht. Horen komen tegen aan die pad. Aan karaman sa sak. Wil sy fokken ang terlaat toe. Nou fokken moet sy je te fokken paat toe. Je te wordt dan taf dan my bravo. Ja, die ghetto is een tough dan mijn bravo. Onder die ghetto van die Kaibo. Die hassel is een tough oos, maas, bos, baan, elke dag in die hoedlijn. Kijk eens skoon, met een skoon lijn. Bouw elke broers is dan bouwlijn. Die gaan wijzig, die broers is dan samen zijn. Die tot daar kan kaken in die ghetto bra. Die zijn mensen van die Spangen, ja.